Уӕ райсом хорз ӕмӕ ӕнӕниз ут! Ныры дуджы рын коронавирус кӕцӕй равзӕрд, уый ахуыргӕндтӕ кӕронмӕ нӕма равзӕрстой. Фӕлӕ не ппӕт дӕр хорз зонӕм, цыфӕнды низ дӕр ӕнцондӕр у ма руадзын йӕ дзӕбӕх кӕнынӕй. Ныртӕккӕ нӕ курынц, цӕмӕй ӕхсӕнадон бынӕттӕм ма цӕуӕм, кӕд дзы ӕнӕцӕугӕ нӕй, уӕд та хъуамӕ уӕм медицинон маскӕты. Ӕнӕмӕнгӕй хъус дарын хъӕуы дезинфекци кӕныны хъуыддагмӕ. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг бирӕ адӕм коронавирусӕй тӕрсгӕйӕ ӕмӕ йӕ рагацау сбӕрӕг кӕныны тыххӕй азгъорынц компьютерон томографи кӕнынмӕ. Сӕ фылдӕр хай йӕ скӕнынц дохтыры нӕ бафӕрсгӕйӕ. Ӕмӕ уыцы хихъӕппӕрисадон архайды ныхмӕ хӕрзӕрӕджы радзырдта Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинады хъахъхъӕнынады министрад. Уый та, ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ иннӕ бӕстӕтимӕ абаргӕйӕ уӕрӕсейӕгтӕ арӕхдӕр пайда кӕнынц компьютерон томографийӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ равдысты мах фӕнды ӕрдзурын, компьютерон томографи кӕд ӕмӕ цы уавӕрты кӕнын хъӕуы, ууыл. Нӕ студимӕ та ӕрбахуыдтам дохтыр, низтӕ иртасӕг Цориты Роксанӕйы, цӕмӕй нын бӕлвырддӕр радзура ӕппӕт хабӕрттӕ дӕр. Роксана, дӕ райсом хорз. Сомы хорз. Рӕстӕг нын куыд фӕамоны, Роксана, ныхас дӕр уыдӕттыл фӕкӕнӕм. Зӕгъ-ма, ныртӕккӕ куыд у уавӕр коронавирусимӕ? Ӕцӕг уӕ куысты къах бавӕрӕн нӕ вӕййы? Уотӕ фӕууй рӕсугъд, ку райсӕн фиццаги волна ку адтӕй, уӕд ма нур ма ку рабарӕн, уӕд ма нур уӕд дзӕвгарӕ фулдӕр адӕм цӕуй нури рӕстӕги. Уӕд нӕмӕ кӕд уидӕ 250 исследований бонӕ, уӕд нӕмӕ нур ба фӕууй ӕртӕсӕдемӕй фулдӕр. 350 исследований нӕмӕ адтӕй айразӕй къуӕре, е ӕй хъӕбӕр берӕ. Хъӕбӕр устур нагрузкӕ цӕуй куд сотрудниктӕбӕл, уотӕ аппаратбӕл дӕр. Фал мах нӕ отделени ку уотӕ саразтан ма кӕрӕдземӕн хъӕбӕр ӕнхус кӕнӕн. Дохтирӕй райдайӕ, лаборант, санитаркӕ, алкедӕр ӕнхус кӕнуй кӕрӕдземӕн. Архайӕн куд тагъддӕр сӕйгӕ рауадзӕн хеуобӕл, цӕмӕй тагъддӕр сӕйгӕ рауагъдӕуа хеуобӕл архайӕн, неке ауӕрдуй йӕхебӕл, фал аппарат ба еунӕгӕй ма хеуомӕй тагъддӕр ба мах бон косун дӕр нӕй. Роксана, хер зӕгъӕм, Америкӕйы дохтыртӕ ацы низӕй уӕззау рынчын чи нӕу, уыдоны дӕр нӕ уадзынц томографи кӕнын, нӕ? Уӕд махмӕ та ӕнӕ дохтыры уынаффӕйӕ цӕмӕн архайынц адӕм, дӕумӕ гӕсгӕ? Е хъӕбӕр рӕсугъдтагӕй кӕнунцӕ уоми. Уомӕн ӕма махмӕ дӕр фӕууй, уотӕ куд зӕгъон, дзӕгъӕл исследованитӕ, уӕд дзӕгъӕлконд исследованитӕ уӕд уодзӕнӕ ӕвӕджианӕ раст, Фал нӕмӕ фӕууй уӕхӕн сӕйгитӕ еу бон ка цӕуй, дууӕ бони ка цӕуй, а температурӕ кӕмӕн исхизтӕй еу хатт, уӕхӕнттӕ ма е ӕй хъӕбӕр ӕнӕраст гъуддаг. Фиццагидӕр гъӕуама ич сӕйгитӕ цӕуонцӕ поликлиникӕмӕ. Уоми ба уже поликлиники дохтир гъӕуама кӕса, гъӕуй ӕй КТ-мӕ цӕун ӕви нӕ гъӕуй. Анализтӕ, мазок, уой фӕсте гъӕуама кӕса, гъӕуй ӕй ӕви нӕ гъӕуй. Кӕд ӕмӕ цавӕр уавӕрты хъӕуы хосты кӕнын, уый хъуамӕ зӕгъа поликлиникӕйы кӕцы Поликлиникӕйы дохтыр у машине куыд бауынаффӕ кӕна, уотӕ хъуамӕ кӕнонцӕ. Фал махмӕ адӕм ба тагъддӕрӕй цӕунцӕ КТ-мӕ, дзорунцӕ скорыймӕ, ма уой туххӕй ба хъӕбӕр устур нагрузкӕ ес, куд сотрудниктӕбӕл, уотӕ аппаратбӕл дӕр. Уӕдӕ ӕппӕтдунеон ӕнӕниздзинады организаци та зӕгъы, ома тест тагъддӕр ӕмӕ ӕнцондӕр у раттын нӕ, фӕлӕ сӕ растдӕр кӕцы сбӕлвырд кӕндзӕн вирус? Тест ӕви компьютерон томографи? Уотӕ фӕууй ма тест фӕууй отрицательный, компьютерный томографи ба бавдесуй пневмония. Ма ӕвӕджи томографи. Томографийӕн хуыздӕр сты йӕ фӕрӕзтӕ, нӕ? Гер зӕгъӕм, нӕ рӕуджыты цыдӕр ивддзинӕдтӕ ис, уый равдисдзӕни томографи. Фӕлӕ кӕцӕй рабӕрӕг уыдзӕн, ковид у ӕви просто пневмония? ПЦР-тест фӕдӕттынц. Уый тыххӕй та хъӕуы тест раттын. О. Томографийы уый не сбӕлвырд кӕндзыстӕм. Томографийы мах фӕфыссӕм вирусный пневмония у, зӕгъгӕ. Ес уӕхӕн критеритӕ, кӕцытӕмӕ гӕсгӕ мах фӕффинсӕм вирусный пневмония ӕви нӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, фыццаг дӕсы боны вирус томографийы бӕрӕг нӕ вӕййы, нӕ бӕлвырд раст у уый? Алкӕд афтӕ нӕ фӕуй. Фӕууй ма сӕйгӕ зӕгъуй фондз бони сӕйун, ма уӕддӕр бӕрӕг фӕууй измененитӕ, легкитӕ. Зӕгъ-ма нын, рентген та нӕ равдисдзӕни? Цӕмӕй хицӕн кӕны рентген компьютерон томографийӕ? Рентген дӕр ӕй рабӕрӕг кӕнуй, фал хуӕздӕрӕй компьютерный томографи, уомӕн ӕма рентгене минкъий измененитӕ ку фӕууй легкийти, уӕд нӕ зиннунцӕ рентгене. Уже второй степень ма третий степень ба алкӕддӕр зиннунцӕ рентгене дӕр. Зӕгъ-ма нын, уӕдӕ цавӕр зиан хӕссынц нӕ организмӕн, стӕй сӕ радиацийы тых цас у, уый тыххӕй дӕр нын радзур. Рентген хӕссуй минкъийдӕр нагрузка организмбӕл, КТ ба фулдӕр. Фал КТ пайда си фулдӕр фӕууй, фулдӕр хӕттити базонун, чи измененитӕ ес легкие уони. Бӕлвырддӕр ӕвдисыны томографи. Цас арӕх ис кӕнӕн уыцы томографи? Показанитӕм гӕсгӕ фӕууй афтӕ ма сӕйгини хъан кодтонцӕ, ма ин скодтонцӕ еу хатт. Мӕхе лӕгъуздӕр чувствовать кӕнуй ма еу къуӕре фӕсте ба дуккаг хатт скодтонцӕ в динамике, зӕгъгӕ. Роксана Зӕгъманӕн йе рзӕгъӕм адӕймаг йӕхи тынг ӕвзӕр ӕнкъары, йӕ улӕфт ӕвзӕр, чи зоны, ӕмӕ йӕм тӕвд дӕр ис. Афтӕмӕй ис цӕуын медицинон центрмӕ, больницӕмӕ ӕмӕ хосы томографи кӕнӕн ис. Фиццагидӕр гъуама бадзора скорый помощьмӕ, ма скорый гъуама уже ӕрбаласа мах больницӕмӕ, кенӕ ба кӕче клиника дежурить кӕнуй уордӕмӕ. Роксана, уӕдӕ ма дӕ кӕд мыййаг не мзӕххонтӕн нӕ ныхасы кӕронбӕттӕн исты фӕнды зӕгъын, уӕд дӕ хорзӕхӕй. Фӕндуй мӕ зӕгъун, ӕвӕджи уӕхе гъӕуай кӕнтӕ, маскитӕ даретӕ, перчаткитӕ, берӕ адӕм кӕми ес, уӕхӕн бунӕттӕмӕ нӕ гъӕуаги ма цотӕ. Удта ма нӕмӕ еуӕхӕн курдиат дӕр е, ӕнӕ дохтири унаффӕй цӕмӕй ма цӕуонцӕ, фиццагидӕр цӕуонцӕ поликлиники дохтирмӕ, дзоронцӕ скорыймӕ, хеуой фӕсте ба уже махмӕ куд цӕуонцӕ. Бузныг дын, Роксана, дӕ рӕстӕг кӕй нӕ бавгъау кодтай ацы сӕумӕрайсом ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕнӕниз у. Фӕстаг рӕстӕг тынг арӕх кӕнӕм не нӕниздзинады ӕмӕ алы низты профилактикӕйы кой. Бирӕ дохтырты хъуыдымӕ гӕсгӕ та ӕппӕты хуыздӕр профилактикӕ у ӕнӕниздзинад хӕссӕг фӕлладуадзыны хъуыддаг. Уымӕ хауынц санаторитӕ ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕ. Фыццаг дзӕбӕхгӕнӕн хӕдзар Уӕрӕсейы фӕзынд 1710 азы Петр Фыццӕгӕмы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ у медицинӕйы хай. Санаторитӕ сӕ куыст кӕнынц Уӕрӕсейы 65 регионы ӕмӕ сты ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр. Уӕдӕ Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон хъӕздыгдзинӕдтӕ та не ппӕт дӕр зонӕм. Цы пайда хӕссынц ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджыты улӕфынмӕ ӕрвитыны фӕткы тыххӕй радзурдзӕн Цӕгат Ирыстоны социалон фӕдзӕхстады фонды сӕргълӕууӕг Айларты Зӕлинӕ. Зӕлинӕ, дӕ сӕумӕрайсом ӕгъдӕуттӕ куыд райдайыс, зӕгъ-ма? Райсомӕй куыстмӕ фараст сахаты рдӕг уӕд вӕййӕм мах уже куысты афтид зна, нӕ кусджытӕ иууылдӕр бирӕ кусджытӕ ӕрбацӕуынц. Хъуамӕ райдайӕм фараст сахатыл, фӕлӕ фараст ӕрдӕгыл уже вӕййӕм куысты. Бирӕ куыст нын и. Абоны дӕргъы нӕ къӕсӕрыл ӕрбахизы ӕртӕсӕдӕ адӕймагӕй фылдӕр. Уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы хицауад ӕмӕ нӕ Ирыстоны хицауад махыл тынг бирӕ хӕстӕ сӕвӕрдта. Мӕ дзы куыд загътат уже раздӕр, уыдонӕй иу у 112-ӕм закъон льготниктӕ кӕй хонӕм, уыдонмӕ ис инвалидтӕ дӕр, ветераны боевых действий. Уыцы закъонмӕ гӕсгӕ федералон пенсионный фонд махмӕ ис регистр, кӕй хонынц уырыссагау, номхыгъд. Кёсы адӕм, рынчынтӕ адӕм, инвалидтӕ кӕй хонӕм, уыдон, ветераны боевых действий, уыдон ӕнӕхъӕн Ирыстоны сты 25 000 адӕймагӕй фылдӕр. Афганцы, Чернобылы чи фӕрынчын и, уыдон, сывӕллӕттӕ, рынчын сывӕллӕттӕ чи сты, уыдон, уыдон дӕр сты 4 000-мӕ хӕстӕг. Уыдон се ппӕтӕн дӕр у сӕ бон ӕмӕ сӕм ис бар, цӕмӕй исой санаторийы путевкӕтӕ. Ӕмӕ дзы хъыгагӕн ӕдӕппӕтӕй сты 96 000-ӕй фылдӕр уыцы номхыгъды. Мӕ дзы хъыгагӕн цӕмӕн зӕгъӕн, 20 000 адӕймагӕй дзы отказ от соцпакета. Уый дӕр афтӕ зӕгъӕм уырыссагау, уымӕн ӕмӕ чи нӕм хъусы, уыдон алчидӕр ӕмбары, кӕй кой кӕнӕм, цӕй кой кӕнӕм, уый. Отказ от соцпакета, уый хуыйны ӕмӕ алы мӕй дӕр хёсы льготник чи хуыйны махмӕ, уый 137 сомы уӕлдай исы йӕ пенсимӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ. 137 сомы куы ахатт кӕнӕм 12 мӕйыл, уӕд минымӕ 600 сомы йеддӕмӕ нӕу. Мах путевкӕ та у 33 000 сомы. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ адӕммӕ фӕдзурон мӕ сын зӕгъон, отказ ма кӕнут соцпакетӕй, уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы хицауад Госдумӕ куы ркӕсы, бюджет куы дих кӕны ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы адӕмтыл, Уӕд кӕд Ирыстоны ӕдӕппӕтӕй 96 минӕй 2 мин йеддӕмӕ нӕ ныууагъта йӕхицӕн соцпакет, уӕд уын дӕттӕм 28 милуан сомы, цӕмӕй путевкӕтӕ балхӕнат. Нымӕцтӕ бирӕ дзурын, фӕлӕ уыдон дзургӕ хъӕугӕ нымӕцтӕ сты. Ер махмӕ ныртӕккӕ очередь ис ӕмӕ дзы ис 5000 ӕмӕ 800 адӕймаджы. Кӕцы 2000 адӕймаджы чи нӕ отказ скодта соцпакетӕй, уыдон. Зӕлинӕ, цы хъӕуы, цӕмӕй слӕууай рады? Тӕккӕ радзурон уый дӕр. Ер куыд загътон, афтӕ 28 милуаны фаг кӕнынц афтиддӕр минмӕ 215 минмӕ 230 адӕймагӕн фаг. Очереды та ис 5800. Бирӕ адӕм ӕрбацӕуы ма афтӕ фӕзӕгъы, абон ӕмӕ ныртӕккӕ путевкӕ ӕри. Ныффыста йӕ фыстӕг куырдиат абон. Мӕн мах мах кусджытӕ ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг дзурын. Раздӕр куы ныффыстаис, уӕд дӕ очередь бахӕццӕ уыдаид, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ Цас рӕстӕг фенхъӕлмӕ кӕсынц? Чи 2 азы, чи 2 азмӕ фылдӕр, уымӕн ӕмӕ, куыд загътон, афтӕ 5000 ӕмӕ 800 адӕймаджы чи лӕууы очереды ӕмӕ нын путевкӕты фӕрӕзтӕ, ӕхцайы фӕрӕзтӕ та путевкӕтӕн раттынц минымӕ 200, минымӕ 230 афтиддӕр. Кӕйдӕр бафӕнды сӕрды ацӕуын, сӕрды, уымӕн ӕмӕ ма уый дӕр зӕгъын фӕнды телеуынады кӕсджытӕм, мах нӕхӕдӕг нӕ ӕвзарӕм, кӕдӕм арвитӕм, зӕгъгӕ. Дохтыры хъуамӕ уа гӕххӕтт 70 у справкӕ кӕй хонынц, уый. Уый фыццаг. Дыккаг та торгтӕ зонынц 44-ӕм закъон, федералон закъон о контрактной системе, мӕнӕ конкурстӕ, аукционтӕ хъуамӕ уа. Ӕмӕ уый мах хъуамӕ куыддӕр райсӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ Мӕскуыйӕ, афтӕ конкурс объявить скӕнӕм. Бахатыр кӕнӕнт иронау. Ӕмӕ чи рбацӕуы, уыдонӕй вӕййы Кисловодск, Ессентуки, Железноводск, Пятигорск, Ӕрмӕст Цӕгат, Цӕгат Ирыстоны нӕ? Уымӕн ӕмӕ ӕппӕты фыццаг нӕ Ирыстоны хицау Битарты Вячеслав Зелимханы фырт уый афтӕ дзырд радты ӕмӕ махӕн хӕс радты. Фылдӕр хъуамӕ баззайой ӕхцайы фӕрӕзтӕ Ирыстоны, уымӕн ӕмӕ махмӕ ис санаторий Осетия, махмӕ ис Тӕмискъ ӕмӕ уырдӕм справкӕтӕ куы раттынц дохтыртӕ, уырдӕм ис афтиддӕр цӕуӕн, зӕгъгӕ, уӕд мах уырдӕм раттӕм. Ӕмӕ фарон 400 путевкӕйы фылдӕр радтам Осетимӕ. 200 Кисловодск, 200 Пятигорск ӕмӕ афтӕ. Фарон нӕм уыдис минымӕ 280 путевкӕйы ӕмӕ сӕ байуӕрстам, иунӕг путевкӕ дӕр махмӕ нӕ баззади. Бирӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы. Фӕлӕ мӕнӕ цы фарста радтай, цы хъӕуы кӕнын, зӕгъгӕ, кӕд дын отказ нӕй соцпакетӕй, уӕд ӕрбацу, ӕрбахӕсс афтиддӕр дӕ пенсионный гӕххӕтт СНИЛС кӕй хуыйны, уый, дӕ паспорт, мах нӕхӕдӕг къопитӕ сисӕм ӕмӕ сӕ дӕ гӕххӕттытимӕ иумӕ бавӕрдзыстӕм ӕмӕ фыстӕг кӕй ныффыссай, куырдиат, уый дӕр уым уыдзӕни мӕ йыл бӕрӕг уыдзӕнис, кӕд ӕй ныффыстай, уый. Махӕн ӕнцон у уый тыххӕй мӕ ныртӕккӕ электронон куыст хорз цӕуы. Уымӕн ӕмӕ мах сайтмӕ куы бацӕуай, уӕд дзы афтиддӕр дӕ СНИЛС бавӕр ӕмӕ очередь на санаторно-курортное лечение. Ӕмӕ ды афтиддӕр дӕ СНИЛС-ы номер куы бавӕфссай, уӕд рахаудзӕнис дӕ номер, очереды кӕцы у, уый. Мин, мин ӕмӕ 200, 3000 куыд. Электронон хуызы йӕ ис фенӕн. Ӕмӕ йӕ ӕнцон у, уымӕн ӕмӕ адӕймаг куы рбацӕуы ӕмӕ куы фӕзӕгъы афтӕ, мӕнӕ мӕ сыхаг знон райста ӕмӕ фарон дӕр райста, уӕд афтӕ фӕзӕгъын ӕз, дам-думтӕ нӕ уарзӕм. Зӕгъ-ма мын, йӕ мыггагмӕ дын ӕз равдисон. Мӕ ймӕ сфорор бадын кӕнын, фӕзӕгъы мыггагмӕ йӕ бавдисын, мӕ фӕзӕгъын, мӕнӕ кӕд ныффыста, уый зоныс, заявление мӕнӕ дын йӕ гӕххӕтт. Мӕ уӕд ӕрсабыр вӕййынц. Мах адӕм хорз адӕм сты, Ирыстоны адӕм. Алчидӕр хорз ӕмбары алцыдӕр. Бузныг сын се ппӕтӕн дӕр. Нӕ ныхас иннӕ ныхас ӕййафы. Зӕгъынмӕ хъавыдтӕ, фылдӕр кӕцы рӕстӕг цӕуынц фӕлладуадзӕн мӕйты ӕви куы фӕуазал Куыд загътон, афтӕ махӕй нӕ мах нӕ бон ӕмӕ диктовать кӕнӕм санаторты хицаутӕн, главный врачтӕ чи хуыйнынц, уыдон уымӕ нымӕ сӕхӕдӕг сты собственниктӕ. Мӕ нын куы фӕзӕгъынц, Ермах путевка аслам у, мӕ куы фӕзӕгъынц, сӕрдон нӕ дӕттӕм, уӕд бузныг иу хатт ма зӕгъӕн мӕ Ирыстоны хицауӕн, куы фӕзӕгъӕм, уӕртӕ нын Кисловодск нӕ дӕтты сӕрды, ну, иу сӕдӕуӕддӕр, зӕгъгӕ, уӕд никуы уыди ма афтӕ зӕгъӕнӕй мын рӕстӕг ныдздзуры уыдоны хицауадмӕ, Стъараполы хицауадмӕ, мӕ нын раттынц. Бузныг, стыр бузныг Вячеслав Зелимхановичӕн. Залина, уӕдӕ зӕгъ-ма нын, мах санаторитӕ иннӕ регионты санаторитӕй цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Куы зӕгъон, уӕд хуыздӕр йеддӕмӕ ӕвзӕрдӕр не сты, уымӕн ӕмӕ махмӕ тынг хорз оборудование, тынг хорз адӕм, кусджытӕ ӕппӕты фыццаг. Уымӕн ӕмӕ сахуыр стӕм махмӕ нӕ Кисловодскмӕ цӕуын, зӕгъгӕ, ӕндӕр хуыздӕр ницӕмӕй у Кисловодскы. Афтиддӕр мӕнӕ ӕхсӕны низтӕн уый Кисловодск нӕ, фӕлӕ Ессентукийы тынг хорз ӕххуыс кӕны. Уыргтӕ, уыргты низтӕ, уыдон тынг хорз ӕххуыс кӕны Железноводскы. Мӕ сӕрдар рынчын, мӕ йын Железоводскмӕ фыст куы уа, уӕд ын хъуамӕ мах раттӕм. Йе рстӕгты низтӕ, къӕхтӕ, къухтӕ куы рисой, уӕд та тынг хорз ӕххуыс кӕны Пятигорскы. Мӕ фӕнды Тӕмискъы дон ӕвзӕрдӕр нӕу. Ермах санаторитӕ та фылдӕр кӕцы низтӕй дзӕбӕх кӕнынц? Зӕрдӕ, давление, стӕй куыд загътон, афтӕ Тӕмискъы сероводород никӕимӕ бабардзынӕ, уымӕн ӕмӕ тынг хорз ӕххуыс кӕны. Адӕм ӕй зонынц, мӕ арӕх цӕуынц уырдӕм. Йе фӕлӕ давление кӕмӕн ис, уыдонӕн уырдӕм цӕуын нӕй, уымӕн ӕмӕ сӕ давление сгӕпп кӕны. Залина, ӕххӕст нын зӕгъ, Мӕнӕ ныртӕккӕйы уавӕртӕм гӕсгӕ рынчынтӕн куыд ӕххуыс кӕнут, уӕлдайдӕр та уе ргом здахут ацӕргӕ адӕммӕ 65 азы уӕлдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн? Ну, 65 адӕймагӕй фылдӕр 65 азӕй уӕлдӕр кӕуыл цӕуы, 400 дыккӕгӕм постановлени рацыдис ӕхсӕзӕм апрелы ацы аз. Мӕ хомӕ гӕсгӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы афтид Ирыстоны нӕ уыцы бардзырды афтӕ фыст уыдис, кӕуыл цӕуы 65 азӕй фылдӕр, уыдон хъуамӕ куыстмӕ ма цӕуой, уымӕн мӕ сын тӕрсгӕ кӕнынц фӕрынчынӕй. Хъуамӕ хӕдзары бадой, фӕлӕ сын уый тыххӕй хъуамӕ фида социалон фӕдзӕхстады фонд ӕхцайы фӕрӕзтӕ больничныйы. Ер Ирыстоны уже цалдӕр хатты дзырдтон уый тыххӕй 10 000 ӕмӕ 602 адӕймаджы кусы хёсы адӕмтӕй 65 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уый. Мӕ абоны онгмӕ мах тынг бирӕ бафыстам хосы больничнытӕ кӕй хонынц, уый 500 милуанӕй фылдӕр. Уый бюджетыл дӕр фӕзынди, уый нӕ хицауад зоны, Ирыстоны хицауад, ӕмӕ бузныг фӕзӕгъынц социалон фӕдзӕхстады фондӕн Уӕрӕсейы, уымӕн ӕмӕ уыдон ӕхцатӕ сты. Махмӕ нӕхимӕ уыйбӕрц ӕхца нӕй, алы мӕй дӕр нын Уӕрӕсейы хицауад ратты 80 милуаны, 100 милуаны, цӕмӕй бафидӕм уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Афтид 65 азы мӕ фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдоныл нӕ кусӕм мах. Апрелы райдыдтам кусын мӕнӕ ацы ӕнӕхайыр низ, коронавирус. Феодон бирӕ дохтыртӕ ӕмӕ медсестратӕ, скорый помощь чи кусы, медицинон кусджытӕ, уыдон тынг бирӕ фӕрынчын сты ӕмӕ Хуыцауӕй разы сдзӕбӕх сты. Уыцы гӕххӕттытӕм гӕсгӕ бардзырд указ президент страны бафыста, мӕ уымӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ фидӕм, мах кусджытӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы чи фӕрынчын и, мӕ йын йӕ куыстуаты хицау, главный врач чи хуыйны, уый йӕ гӕххӕттытӕ махмӕ ӕрбарвитдзӕнис, мӕ нын сӕ рабон куы рбарвита, уӕд ын мах райсом хъуамӕ раттӕм 68 000 ӕмӕ 811 сомы. Ӕмӕ абоны онг мины ма 700 адӕймагӕй фылдӕр бафыстам мах. Уый адӕм зонынц иууылдӕр ӕмӕ бузныг фӕзӕгъынц Уӕрӕсейы хицауадӕн. Кӕй ххуыс кӕнынц, уый ӕнӕниздзинад ницӕмӕй балхӕндзынӕ, фӕлӕ гайтма сӕнӕниз сты ӕмӕ уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсынц. Тынг бирӕ куыст ис ныртӕккӕ медицинон кустытӕн. Мӕ сын стыр бузныг зӕгъын, махӕн нӕ бон цы у, уый иууылдӕр кӕнӕм, нӕ кусджытӕ махыл ралӕбӕтӕ нӕй мах кусджытыл. Бузныг уый тыххӕй не ппӕтӕн дӕр нӕ кусджытӕн, ӕппӕт фыццаг дохтыртӕ, медицинон кусджытӕ иууылдӕр. Бирӕ куырдиӕттӕ вӕййы махмӕ, Герман мӕнӕ мӕ хицау нӕ дӕтты гӕххӕтт, ӕз афтӕмӕй куыстон, мӕ фӕрынчын дӕн ӕмӕ дарддӕр. Мӕ дохтыр рынчын уыдис, уымӕн ӕмӕ уыцы указ 313-ӕм указ Путин кӕй бафыста ӕхсӕзӕм майы ацы аз, уыцы указмӕ гӕсгӕ афтиддӕр махӕн нӕ бон у фидын уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ адӕмӕн, уыцы ковидный рынчынӕй чи фӕрынчын и. Ковидный рынчын ӕрбацыдис ӕмӕ фӕрынчын кодта дохтыр кӕннод медсестрайы. Фӕлӕ Хуыцауы фӕндӕй ныртӕккӕ Уӕрӕсейы хицауадмӕ ис гӕххӕтт. Уыцы гӕххӕтмӕ гӕсгӕ проект. Уыцы гӕххӕтмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ныртӕккӕ тагъд рацӕуа ног постановлени ӕмӕ дзы уым фыст уыдзӕнис, дӕ коллегӕйы куы фӕрынчын уай, уӕддӕр дын хъуамӕ мах бафидӕм. Стӕй ис уыцы указы, кӕй кой кӕнӕм, 313-ы, уым фыст ис афтиддӕр медицинон кусджытӕн фидӕн ис, зӕгъгӕ. Хуыцауы фӕндӕй фехъуыста Уӕрӕсейы хицауад уыцы хабар дӕр. Адӕм хъыгсын у уый, ӕз кусын вахтерӕй, кӕннод лифтерӕй, мӕ мӕ цуры рынчын схуыфыди мӕ фӕрынчын дӕн, уӕд цӕмӕй дӕн ӕз ӕвзӕрдӕр медсестрайӕ, цӕуыннӕ мӕн фидынц, кӕннод уборщица. Мӕ райдыдтой кӕсын уыцы фарстамӕ ӕмӕ тагъд ӕвӕццӕгӕн рацӕудзӕни. Ӕмӕ уӕд нӕ адӕм иууылдӕр ныртӕккӕ чи мӕсты кӕны, цӕуыннӕ мӕнӕн фидут, зӕгъгӕ, уыдон се ппӕт дӕр райсдзысты. Сӕ рад куы рцӕуа, уӕд? Мӕнӕ уыцы гӕххӕтт куы рацӕуа, уӕд. О. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ абон фылдӕр фарстатӕ уӕ куыст лыг кӕны уӕ фонд коронавирусы хабӕртты? У. Ир куыд загътон, афтӕ нӕ кусджытӕ ныртӕккӕ райсомӕй ӕхсӕвмӕ кусынц уыцы фарстатыл. Тынг бирӕ фарстатӕ сты. Се ппӕтӕн дӕр нӕ бон кӕмӕн у, махӕй цы кӕнгӕ у, уыдон иууылдӕр мах кӕнӕм рӕстӕджы. Фӕлӕ, хъыгагӕн, чидӕр куысты нӕ фӕрынчын и, кӕннод та 65 азы йыл цыдис мӕ уыцы рӕстӕг хӕдзары больничный уыди, фӕлӕ фӕрынчын и. Ахӕмты дӕр нӕм ис. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, Путин йӕ гӕххӕтмӕ ӕркӕсдзӕни ма иу хатт, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдзӕнис ивддзинӕдтӕ бахӕсдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн. Иу хатт ма зӕгъӕн, ныртӕккӕ медицинон кусджытӕн тынг зын у, ӕмӕ мах хъуамӕ алцыдӕр кӕнӕм уымӕн, цӕмӕй иу гыццыл сын ӕххуыс кӕнӕм уыцы фарстаты уӕддӕр. Зӕлинӕ, дӕхӕдӕг де нӕниздзинад куыд фӕхъахъхъӕныс уазал рӕстӕг дӕхи къухы бафты ацӕуын санаторимӕ? Райсомӕй никуы. Райсомӕй ӕхсӕвы мах адӕмимӕ кусӕм. Куыд загътон, афтӕ боныгон нӕм ӕрбацӕуы 300 мӕ фылдӕр адӕймаджы. Иунӕг бон дӕр афтӕ нӕ загътон мӕнӕ нӕ ма мӕм ӕрбауадзут адӕмы, зӕгъгӕ. Адӕм цӕуынц. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау афтӕ загъта, зӕгъ, ма фӕрынчын у, зӕгъгӕ, адӕмы хъус нырма. Ӕмӕ нӕма фӕрынчын дӕн. Хуыцауы фӕндӕй, мӕ кусджытӕй цалдӕр адӕймаджы Хуыцауы фӕндӕй сдзӕбӕх сты ныртӕккӕ. Хуыцауы фӕндӕй. Хуыцау дӕ бирӕ азты нӕнизӕй уадзӕд, Зӕлинӕ, ӕмӕ дын стыр бузныг, абон нын тынг бирӕ хъӕугӕ хабӕрттӕ кӕй радзырдтай, уый тыххӕй мӕ нӕм кӕй саккаг кодтай. Бузныг. Уӕдӕ нӕ уазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ бамбӕрстам, фӕллад уадзӕн ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъӕддыхдӕр кӕнын хуыздӕр у дохтыры уынаффӕмӕ хъусгӕйӕ. Ӕмӕ кӕд уӕ къухы ӕфты, уӕд хӕстӕгдӕр рӕстӕг ууыл бацархайут. Уӕхи хъахъхъӕнут ӕмӕ ӕнӕниз ут нӕ ног фембӕлдмӕ.